Kumna khat tuang bi khou tei, bangclou bammei nunc khou ripatmei cham, kangkai khou bammei nunc khou ning swmei cham dinc dauh khang, kamei rui ata kadah patna thoulou the. Kamei rui kadah patna thoulou the tw e. Ta khat Ravguangc khou duina pumtan nei khou, charynmei, ringhmei Ravguangc, sei aram Emmanuel Baptist Church luan tamruhna khat tangmei, home crusade hei aniu group ruhna khat ruina, kala kanei ta binai khat ta binaina gayna rui silou ning the. Kumna na mei tuang worship service ni tingnei si bam khwan sini aniu khang kadaw samei la towna bammei khang thuanc kum da tuang the. Hallelujah, Poubauhmei Jisu ta daihna thuanc kum tuang e. Kumna taw ni nang tuang gospel lat hei sa khang thay mak ge, biumei rey mak ge, kumna ki nang na ata kaganv tiilou lungc khou, nang ni mi khou pilou khang, kingmei maansei nunc guay khou ni nang sialou khang khalou po ta, Jisu Khrista ta thuanc kuloumei tuang the, sw khou. Amen. Heikumna mi khou hei, sikhou aramei Jubilee khou hei, ning swmei, bangclou ta ripatmei cham, kangkai khou bammei guay ta ning swmei cham dinc dauh khang, kamei rui ata kadah patna thoulou the tw sa e. Mi hei Isaiah prophet ta khou lak khe ning e. Aniu lwmloumei guay tei ha, kamei rui kadahlou tuang e si. Ata ni kadahlou pi za ai ning e. Ravguangc rui ata ni kadahlou pi za ai ning e. Atuang diploma ni mak ge. Kummei ki sai nganvna, Ravguangc na kadahna thoulou puna, sai nganvna katuang gospel la ai kumna dinc tow bammei za e twna kumna ai laa tow e. Kummei zaeng rui, mi kumna bammei ganv khou hei, dinclou aniu, meic kathuicna ti hei, sai ta bammei guay ti hei, aramei church member guayna ti hei, kadahloumei ra ni the, kadahlouna Christian tuang di the twna kumna sa ta kai pulak khe. Kadahlouna sai aniu Ravguangc tuang taanv ta bam e. Kummei sw tiki, ai rui sai salou di diakmei nai e. Tingkum ringu tangmei Jubilee sw nimei, luan tamruhna akhat tangmei Jubilee sw nimei, crusade swmei, aniu member guay khou, akumh kani sang kalum bam cho twna, Bumaengh rui kadahloumei kiu, tii thauloumei kiu, tii padikloumei nunc kiu tu di tho. Ravguangc khou na ta nganglou bam pum the twmei kumna ning e tiki, ai rui sa nimei tu hei e. Matthew chapter 24 khou tei kumna ni zauc khatlou zauc khou, 24 to 23 khou tei kumna hylou bo tiki, aniu hei ramh khat nai tha, nzei thau nunc rap, luan thau nunc rap, ta thau nunc rap, amei tuang pey nai e. Tingkum ringu tangmei, home crusade luan tamruhna tangmei, khat tangmei kiu, aniu kumna nina khou lak khe twna meic lungning tu kum ningmei tei kumna sa tow ni tuang e. Mi khou kumna sw chinmei tuang taanv hei ni lam khou kumna salou e. Mi ganv khou kiu, zauclou, mi hei Khrista, khou hei Khrista bam e, hamhmei thei, thangc tei bam e twna thowkumhmei rui sa pu sini lwm riu, kalam thu guatmei Khrista nunc, akhatni guatmei muhzwng nunc pat puni nuh e thei, kapahloumei nunc ta nganvna zay mbiang khang, swnchinmei taanv akhatni charynmei taanv daihmei mpeyna taanc puni. Sei e, meic lungning khou kumna salou nimei nai e. Aniu hei ramh khat tui ta, kummei ta, luan thanung nunc rap ta, so thanung kummei tuang, aniu lwmmei ta, kading ding ngammei kum tuang ni kumna how pu tuang nai e. Ravguangc la tumei kum pat puni hei na dilou tang the na ni. Mphan kai tha arammei khwan na chu, healing ministry guay tha arammei khwan chu, akhou lwmmei ta, nang khou lwmmei ta, kum tina twmei khou ni kumna kakhan zauh kha nai e. Thow kapahmei nunc ta nganvna zay mbiang nuh e twmei khou ta, sei e, aniu thow kummei thu zay mbiang mak ni pey nai e twna kumna sa tow ni tuang e. Kummei nunc guay nai bam sa ni swnchinmei tuang ta se lwm riu tui ni, lwm riu tui ni sa si. Ai kumna salou ni e. Sailouna aram khou talou bang tui na khou, duai raeng lat ni the. Duai raeng lat hei dang sa the. Mi duai raeng lat hei aniu alungning tu kum the. Aniu lwmmei hei daic liang singmei, nthan liangmei, kaw liangmei, Ravguangc nac swmei tuang Christian nina, kana khat kaniw ta kaw patloumei nunc, thoulouna kalat diu tu bammei nunc nina ci. Mi nunc ti hei, thow kummei guatmei muhzwng khat rui na, sazinmei mei nunc tei bam nuh e. Kummei nunc rui na, nang khou baanv nai the, sau cham sau khay tarou ta tatmei sa bammei kummei hei, akhang thu, latmei prophet nunc kum the twni e. Sau nai di thu, kalum tho twni tuang the. Laganv ni khou, huayney di khou twni tuang the. Tiki, sau cham sau khay tarou twmei thu, ai akhang swn thu, nchumhmei prophet kum the twni e. Ravguangc rui aniu khou ravmaengc khat si kalum mak ge twmei hei, Kariatdaeng kaluaimei pangu tuang puat chakiu ti pa the nai puni. Nangniw ravmaengc kalummei ta ai sa pat lak ge, dandi ti mung ta lak ge twni. Sai ni lwmloumei nunc the tu, ta tu ta khat re, muhzwng khat re twni, lwmlou nuhmei muhzwng lwmlou nuhmei ta ata nimei ta ni thay dam mak khe. Kummei ganv khou salou tei, lay nzei nunc na bammei kummei ha. Kakhan suina, luan tamluna khat tangmei, zugri tangnamei aniu Christian swna aramei sw aniamei nunc the, kummei guay hei nina, aniu kabah thaymei na seksinmei sw ti tu tu, gay puni ni twna kumna, meic lungning khou tei sei luanna ai kachu ni tuang e. Na khou baanv nai e ti tu tho, duai nai e ti tu tho, kalum di khou, kalum na swn than khang, aniu kalum di khou tu ti tho. Hei kuni kandih ram thu duai ni maengc sa mak ge, nai bam e na kummei zauc ki thu, kalummei thei kumna duak kani de na kai thu kumla the. Kumna tiki, sau cham sau khay tarou twna, parian pari bam na han ta bam guay thu ai tu ping e. Ravguangc lat khou tei aniu zauc kei khang gena pung e, mi sa ni tuang e. Puat kanei tei aniu zauc khou, Zakharia puat 10 tuang puat 2 khou ta, meic nunc rui ravmaengc khou akhatni mang amu nunc khou than e. Meic nunc rui ravmaengc khou khatni mang amu nunc khou than e tiki, kaniw khou rui lattowmei latdaw guay tei saram e. Kaniw khou rui lattowmei latdaw guay tei saram e tw sa tuang. Akhatni kabah mak ge, meic gaanvsaekc rui mang ban e. Thow kummei thu kapaanv tiilam ni mang banmei ni nai za di e. Rey nung thu mang ni mban bam khwan e. Meipa meipui nunc khou mang ni mban bammei lam tei aniu ni alau khou chulou tang e. Mang ban e tiki, hei tei ni nangniw ta zaylan e. Kaniw rui diugaymei lat guay tei sa de. Mang amu nunc ni, mban, mang mbanmei khou ni, ravmaengc amu nunc khou ni, ravmaengc kalum nunc khou ni, aniu ti hei diu tigaymei lat sa tu ni. Diu tigaymei lat sa ta. Kumna meic nunc tei amaanmei lauziu kumna ruan bam e. Amaanmei lauziu kumna ruan bam e. Kaniw hei zayloumei makna ryanra bam the. Taw ganv khou Ravguangc lat thu hylou bak bak e. Bik bina hylou the. Kumna tiki aniu guay hei mang amu nunc khou mu nunc khou ni kaza tei aniu azu tat the. Tatna gay dat puni the tei diu tigaylou chang e na. Tatna diu ti tigaylou e cho tiki, guang dat the gay suang mak khe si. Gay suang mak datmei ganv kum ta nina, rav kalum dat khatni thay mak, thanni tat dat khatni thay mak ta thow kummei thu, kum maeng bammei ni kumna ariu chang e tuang e. Hei zaeng khou rui aniu luan tamlung dat khat tangmei arammei thu, mi Ravguangc latkaeng khou hylou bammei naimei khou hei, aniu ding katip katinna khuay de bam kage nai puni ni twmei ta salou ni tuang e. Diu ti tigaylou de tu ne. Diu ti tigaylou de tu e. Kumna tiki kaniw guay ta gay suangmei tei mak tuang sini. Hei zaeng khou aniu guay hei ganv khat rui sa puni aniu rup dat khang ram the. Aniu lwmlwm hei Jubilee tang nimei 50 year tangmei member akhat sw di thu, heikumhmei hei khou rui na aniu thu nthaekmei gay puni ni, aram lwm sin thu na ning e. Ara sw nimei thu, kummei aniu Christianmei rana hei sw bam guay hei, chadatmei tuang taanv tam bam guay hei, mi nunc tei aniu lwm ni ram khe ning e. Ke Poubauhmei aniu khou ngam tilou ne. Ravguangc aniu khou ngam tina, Ravguangc tuang zauzian meic kathuicna khou, Rome chapter 12 tuang verse 6 khou hylou thay lana, Poubauhmei zauzian thay lana, kaipat baibaina tiilou the tw sa na. Kumna tiki, kapumc pum bai thei la kaipat baibaina the ti thu, nang khou tiiloumei ta thuanc kuna, Ravguangc huayney puna bam ta kan khou, aniu kum kaguay khou tei rih ngam puni de. Aniu kummei tei lwmlou zat ni tum e, kasing ni chan pw lak ge, chaklou pw lak ge de kum ning e. Mi tuang thukmei tei aniu arammei guay ni tabui kating khang kage nai pung e twna, mi tuang Bible kumna ai sa ni tuang the. Levi thau 19 tuang puat tam 11 khou tini, kum hei the. Nangniw tuang ravtow tau nunc guay ta nangniw kachu nuh mak ge. Kachu e thei, nangniw phuam puni sa ni. Kachu e thei, phuam puni tu de. Sai ramei cross bam tu sung bam sa ke, swn than khang e na. Swn than khang e na. Swn than puna Ravguangc siamlou tow tuang ni na. Nthanmei twmei hei, sa dat khang thay bam tuang ni the. Neihlamei tuang ni the. Phey baihmei nthanmei sina, kathanpiumei sina ngai na si. Aniu lungning swn than bammei twmei hei, sarimei ram ngai na sa ta kai pulak khe. Mi swn thanmei ke tabui swn than khang tha ti, gospel latkaeng ram tu, baihmei rui swn than ngam ge na. Politics rui lungc gaymei swn than ngam ge na. Kumna tiki mi tuang gospel latkaeng pa aniu tuang panty ta swn than bam khou diu gaymei nai tuang. Ai sei china Ravguangc thuanc ku e. Neihlana la ma tuang thu bammei hei ni, liu ngammei tuang ram e. Syan tii puni neihlana tu kum neihla la ngam tuang e. Aniu ta bam kum thay e. Home crusade ta lana, kaikhunc guay tei Ravguangc rui nang kai guay khoulou the, nang kum ta nuh mak khe, ten tai si ni the. Khou rui na Ravguangc khang kiu ai kalung lung ni the twna, sakhi sw kalunmei nunc tei neihlamei ta how e si. Neihlamei ta how e na. Kumna, neihlamei ta, syan phang kum neihla ngam mak ge. Syan dai ai sailuan sa howlou e. Compensation la ri dai riu phang mak neihla ngam mak ge. Neihla ngam mak ge. Tabui khou piulou ni cho, tabui thiak sw ni cho ta lung na mak ge pui. Kummei ki Poubauhmei tuang latkaeng khou ta, swn thanlou mak khou ta, lung bammei nunc ta neihla tuang si. Diu gay tuang si. Chakhwang champou gay tuang. Kummei ki syandai simei nunc, puzang bam nunc, gaeng simei nunc ta, dai tu tu la ni, kakhe kare bam tuang. Hei nunc ta sw, suaihiam mak kana, dai thau zan twmei namei ta. Kummei ki kuakloumei, chakhwang champou namei, Ravguangc lat khou tei niamh kailungh nunc khou ta, Ravguangc suaihiam tina taw bam lam tei kumna aniu howlou e. Hei zaeng rui sei arammei, home crusade bammei, arammei kaikhunc guay swn than khou tu bammei hei, kangriang guay ta rilou khang, mik tiat baihmei tiraklou khang twmei ki tabui tei cho tiki, ravkai kung bammei ta, rav kalum zi bammei ni nai di na, sei ngana crusade bammei di ke, tamruna khat tam nai ke, ten tai zi zi bammei nai di na, offering ni tingmei ni pey nai di na. Ai aram ryanzianlouna ata kaguang dana, home evangelist bum lang khou, home visit chumei lang khou ai bhap ta pey nai e. Kaluan luan tei mi zaeng gay nai, kaluan tei mi zaeng si si e. Kalam tu ai sam tuang e. Ravkai crore pung charuk kai swlou lana, nang guangmei na khang ama ni de, ai sam tuang e. Nang ravkai guangmei ama ni tw tuang e. Naimei nunc ni syan dui phungc patlouna, meic gay di kalummei bam khou phungc patlou mak ta, nang guangzi bam ta nang khang ama liang e. Nang guang mak simei lam tu guang bam kani the, nang ni guanglou tho tw sa bam tuang the. Nang meic rammei ni tiipat gaylou twna, thow kummei naimei nunc na lungning dai tiipatlouna, hei di gaymei ravkai talou bam ki, nang guangzi bammei thu, nang khang ma ni, nang kai khang ma ni, ta sam tuang the. Hei ni ram ge. Nang ten tai ti yam ta, nang tii mak sini, cha rui theiduang tumei. Mei tii nimei nai ni tii bam kani ti. Tinimei nai na, ai ruh dang kum phangmei tei na, guang zau zian na, tinimei nai na, tii bam kani de tuang e. Nang khang tiimei ta, nang amaimei karang phoumei khou phatlou kum tuang ni sa bammei ta, nang khang ama ni pla de twna sa bam tuang the. Hei zaeng khou rui na sei hei, church ni chakhwang chapou sw pla ni sa bam tuang e. Church ti hei chakhwang chapou sw ni na e. Neihla zaeng gaymei ganv khou church na kasiamlou puni, siamruai swlou puni. Ryanra zaeng simei ganv khou ni church katiaklou puni. Kummei zaeng church ti hei aniu matung sw ni na e, chakhwang sw ni na e twmei lam ni na, ai home visit ta bam sa bam tuang e. Hei zaeng khou aramei guay hei, mei sing ta phay sa dau naimei lungc khou, ravkai guang kumei thu, phay pung phay sw gay ngaymei khang e ning e. Hei zaeng aniu home crusade ta bammei kiu, tamruna khat tangmei kiu, tabui tuang cho twmei kakhat kani nai pla da. Home crusade tamruna khat tangmei kiu, ravmaengc kalumna khat nzuana ta bammei tabui tuang cho twmei tini kakhan pat mak ganv khou, aniu ramlumei tabui cho twmei ta kakhan diang khang naipui ni twmei ta meic lungning kum taw e. Hei zaeng rui na sei kum thu, aram nung thinna, bumaengh de ata tii padik lu the twna, Luk rui samei kumna, aniu, sikumna crusade hei ta bammei gay guay ni tin the. Kaikhunhmei guay khou ni aniu, mi tuang gospel la thei, aniu pumtan naina tat khang ge nai e, phungc lana. Crusade dat lu ni the, meic gayna, bumaengh tuang ngamv pumtan layna aniu crusade khou ni nai e. Khou assignment ti mung nai tuang nai e. Nang mei ram puat mei ke mei chuamei tu kumna tang taw chuan ni cho tui ne. Nang mei ram puat bammei ke mei chuangmei mei ram puat bam de tho. Mei kumna taw chuan ni cho tui ne. Nang puatmei mei ram tei chuang di khou rui thow chuang gay ni tui ne. Aniu lwmmei hei bumaengh hei tii padik hei Luk sa kumna, Isaiah sa kumna, bumaengh na tii padik lu pwkhou, mei thow chuang ngam ta, ta ngam khatni nai tuang. Heikumhmei ni aniu tai khang kage naimei lam ni kumna sa tow tuang nai e. Kumna aniu crusade bammei hei miktiatmei ta tiirak patmei cham dincdauh khang, sinzin bammei nunc ta tiiduaklou khang, akhatni Poubauhmei tuang zauzian ganv kaundauh khang kamei rui ata ndiulou the tw samei khou hei, meic kathuicna bumaengh phamei tuang ngamv la towna taanc bam khou, aramei cha sei kaidak puni the twna kumna sa ni tuang the. Jubilee khou kini aniu suaimei la tow puni the twna ai di kumna rigun bam e, lwm lwm bam tuang the. Kumna aramei tuang church hei, town church kapaeng tatmei ganv khou kumna sa the. Kapaeng tatmei ganv khou, town church se khou nam aramei church khou ni daihna gay de tiki, mei nunc aniu lwm e. Mei nunc aramei lwm e. Lwmmei cham ta aniu taanv swmei thei, thei thang zausimei riu puni zaeng khou rui, mei nunc rui di kam lwm bammei ti khang ta aniu thuanc ku bam khou, niamh kei katin khou, aniu Ravguangc tuang ngamv ta towna taanc gut kati thei, bumaengh khoumei tuang taanv, Poubauhmei tuang riu tidai pak tin ni thei, aniu Ravguangc hym tidai puni, Ravguangc siammei la tow puni twmei tei kumna salou tuang e. Kumna zaeng khou sa zimbangc hei aniu ta kawloumei, kadaloumei kati khang cho, pamei nunc ta thulou khang, sinzin bammei ta kalou khang, changmei bammei ta aniu zay tunlou khang, ravkai kuzih bam tei chabu tunlou khang, ten tai tazih bam tei tiilou khang, rav kalum zih bam tei kalum ni khang, sei crusade bam khou ning e. Mi tin tunlou khou, aramei crusade kathay gayna thay puni. Jubilee hei, suaihiammei tuang Jubilee sw puni twmei khou ta, sei zimbangc hei kumna sakei sw bam salou tuang the. Swloumei Ravguangc siammei tam sw thuanc ku the.